tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Peb tus ntxhais Nyab Laj no nws tuaj nrog kuv nyob na, nws yuav npaj mus ua hauj lwm ces tham khaub peeb ua zoo nyob nkawd yuav pais na. Ho ntawm no ces nej tus niam laus, yog nkawd sib seeb tham ua hauj lwm na. Bây giờ chị nghỉ vô tổ chức đúng không? Công ty nó mở ra đương nhiên nó phải có tổ chức rồi, có tổ chức thì mình phải xin phép rồi. Bây giờ chị nghỉ vô tổ chức nó không phạt chị là may rồi, còn thế mới bảo là công ty Canon nó tốt cho nên mình vô tổ chức mình vẫn được lương. Thế mới bảo là một công ty. Nkawd sib cav, sib cav txog ntawm hauj lwm, so li cas na, so li cas tau li cas na, ces ib tug tsis nkag siab ib tug. Ho muaj ib tug niam tais ho tseem mus ntxuav cev da dej, ua tab ua tauv xwb ib pob ruam. Đúng rồi, đấy là do tổ trưởng chị thôi, có phải là cả công ty nó như thế đâu, công ty nó quy định như thế đúng không? Nên là do tổ trưởng chị nó không cho chị nghỉ thôi. Thế thì chị mới bảo là mỗi trưởng buổi khác mà mỗi thằng tổ trưởng là mỗi khác, em cứ bắt chị là chị điện cho nó rồi chị vẫn phải nhắn tin, thế chị mới bảo là em đâu có bắt chị đâu, em chỉ nói ý của em ấy, bên em bảo bên em là vẫn phải nhắn tin, chị phải nhắn tin cho nó mới được, chị mới bảo là bên em đi đào tạo đúng không? Nó nói là phòng đào tạo chứ đâu phải là em nói đâu. Em cứ cãi thẳng với chị bảo là như thế, chị đã nói như thế rồi, em cứ vẫn bảo cái ý của em như thế. Chị mới bảo là bên của chị nói như thế, bên em mỗi xưởng một khác, bảo là công ty cùng nhau, em cứ cãi của em. Tóm lại là vấn đề là không phải là em cãi, em chỉ bảo chị là sao chị không nhắn tin cho nó, đến lúc nhân sự nó hỏi. Chị bảo thế, em chỉ bảo chị thế, chị chả bảo là bên chị đã nói rõ ràng rồi. Em mới phải điện cho nó trước, nếu mà không đi được cho nó mới bắt buộc nhắn tin, mà đã điện cho nó rồi thì không được nhắn tin cho nó nữa. Em nghe được đấy mấy lần thì em cũng vẫn còn cãi. Em mới bảo là sao chị không nhắn tin, cứ nhắn tin cho nó, đến lúc nhân sự hỏi mình còn có cái để cãi. Cãi làm đéo gì có loại đấy, nó đã nói rồi, cãi làm cần gì phải cãi. Đã là loại tổ trưởng nó không có gì nó phải cãi. Chẳng qua là mình có muốn điện cho nhân sự hay không, mình đã điện cho nhân sự nó bảo không gì. Vấn đề là bao giờ chị chuyển là chị nhớ sang nói với nhà chủ. Chắc là em thừa vấn đề gì không báo tin phòng thì yên tâm đi, mà chị đã xác định không báo tin phòng, chị có thể đi bất cứ lúc nào, chị mà không xác định không báo tin phòng chị đi luôn hôm nay rồi. Em không phải lo. Em không phải lo lo gì đâu, nhưng ấy là em nói như thế thôi. Ý là em lo mất 500 tiền phòng chị không đóng. Một là em chỉ đóng nhà chủ, hai là chị sẽ đưa cho chị, hoặc là Kuv npaj mus ua hauj lwm, nkawd sib cav sib cav sib cav hais tias tsam tsis muaj nyiaj rau no. Sib cav sib cav li no ces tus niam laus ntawm no nws cia li nyam nyam. Kab lab. Ok. Ôi, đi làm đây. Đi làm đây, có 7 giờ rồi. Làm mai cày thêm 8 tiếng nữa. Công ty nào cũng chả có con số tốt số xấu. Mi khan ua kab mas. 我家明天我回家了啊，明天我去干嘛？我去找工作，我不看到你哈。 你讲，不管，不管你。 不用管了。 我不用管你。 不用管了，快点。 不管了。 不管了，不管了，我不管你。我走，现在我走干嘛？那么黑，我走不得啊。怎么办？你说我走，你还走，快点！我就说。 你走啊，走。 快点。 快点，走。 我走，现在我还没有东西那么多，我走不得啊，没有车。 不要啦。 不要，明天你要送给我啊，好不好？ 不好啊。 不好，你，不好，你说我走啊，个屁你！屁你，快点啊，美女啊，你漂亮了，不用看了，看那么多我一样了，哈哈，是不是？是不是？好看啦，好看啦，现在好看啦，好看啦。Peb los ntsib li no xwb na, nkawd sib cav sib cav ces pais mus ua hauj lwm os. Muaj dab tsi no ces peb mam sib tau, mam thaij rau nej saib dua. Bye bye nej na, txhua leej txhua tus sawv daws noj qab nyob zoo.